does one know that he or she has attained the first stage of Sotapanna? Please explain. Is this a right question? อะไรโสดาบันเนี่ย เราก็รู้ได้อย่างไรอาจารย์ที่เราก็เข้าถึงแล้วคือพระโสดาบันครับมันคล้ายๆเหมือนกับรับประทานอาหารมันอิ่มเราก็รู้ได้ยังไงว่ามันอิ่ม It's like eating food. When you're full, you know you're full. มันเป็นความรู้สึกซึ่งเกิดขึ้นในจิตของเราเป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะตน And it's a feeling which arises within the mind, and it's something that you can only know and experience for yourself. แต่ให้ดำเนินในทางที่บอกไว้ให้ทำทานถ้าฆราวาสก็รักษาศีล 5เป็นพื้นฐาน To practice in the way that we've been teaching, for example, for lay people to practice dana, generosity, and also to keep the 5 precepts. แล้วทำสมาธิเจริญภาวนา Also to practice concentration and to develop wisdom. เพื่อจะมาพิจารณาให้เห็นความจริง So as to come and contemplate, to see the truth. ให้มีสติมีปัญญารู้เท่าทันความจริงของร่างกายเราว่าร่างกายนี้ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟและปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นออกไปจากจิต Having mindfulness and wisdom that penetrates into and knows the true nature of this body, and so lets go of this body and contemplates and sees the nature of this body as just being comprised of the 4 elements of earth, water, air, and fire, and so lets go of attachment to this body. ทำความเห็นชอบให้เกิดขึ้น And so we make correct view arise within the mind. ถ้าเราพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของร่างกายนี้บ่อยๆ And if we contemplate and see the impermanence and absence of self within this body, if we do this frequently, ในเบื้องต้นนั้นจิตจะละวางอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในกายตนออกได้ส่วนหนึ่งจาก3ส่วนของร่างกาย then the mind will let go of its attachment towards the body, and we have to say that it lets go of attachment towards the body in 1 portion out of 3 portions. นี่การรู้ธรรมเห็นธรรมก็จะเกิดขึ้นในใจ And so knowing and seeing the Dhamma will arise within the mind. พระโสดาบันนี้ไม่หวั่นไหวต่อโรคภัยไข้เจ็บต่อมรณะภัยที่จะเกิดขึ้น And for a Sotapanna, they are completely unshaken or unperturbed in the face of sickness or death which is coming to them. เพราะเห็นความจริงคือเห็นความตายก่อนความตายจะมาถึง For they see the truth. They actually know and realize and see death before death actually comes to them. และมีสติมีปัญญาอยู่ใช้ร่างกายนี้เพื่อที่จะสร้างคุณงามความดีต่อไป And they have the mindfulness and wisdom just using this body so as to develop virtue and to develop the spiritual perfections. แต่เมื่อร่างกายจะแตกสลายจิตใจก็ไม่ห่วงเพราะรู้ว่าสุคติภพเป็นที่ไป And so when it comes to the time that this body is to break apart, then they have no concerns because they know that they are going to a fortunate rebirth. ความโลภนั้นบรรเทาบางลงไปมีสติมีปัญญาที่จะพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ Greed within the mind has been lessened, and there is just this state of having contentment towards the things that one already has. ความอาฆาตพยาบาทต่อคนและสัตว์นั้นหมดสิ้นไป Ill will towards other people has been completely finished with. มีความโกรธความไม่พอใจก็ไม่นานก็มีสติปัญญาพิจารณาละออกไปได้ There is still some anger present, but this through contemplation can be quickly let go of. อันนี้เป็นคุณสมบัติของพระโสดาบันผล And so these are the properties of a Sotapanna. สิ่งที่ละไปแล้วก็ไม่กลับกำเริบ And the things that have been let go of, then they do not return again. จิตก็เบามีความสงบเยือกเย็นเพราะความร้อนค่อยๆบรรเทาบางไป And the mind will be light and cool because a portion of heat has been let go of. ความร้อนคือความโลภความร้อนคือความโกรธความร้อนคือความหลงในกายตน And this heat that we're talking of is namely greed, anger, and delusion, the delusion towards one's body. ความเย็นก็ปรากฏขึ้นในใจ And so coolness will arise within one's heart. พระโสดาบันก็จะมีความมั่นคงมั่นใจในปฏิปทาที่จะดำเนินต่อไป
And a Sotapanna will be very confident in the path of practice which they then have to follow. ก็จะเจริญในศีลสมาธิปัญญาเพื่อดำเนินไปเพื่อความสิ้นทุกข์ต่อไป And will continue to cultivate the path of virtue, concentration, and wisdom, this being the path as to going for the ending of suffering.